ingalicacisanga igama likaPetros aboni ba usobayeni ayingobolahlelo esitratweni badingeka Yes. aboni Ngibonga igama lenkosi. Amen. Aboni amanxila. Yay. Namhlanje uba umadolo uthi masibheke ethaveni Sindi. Yes. Sithi fandini wanxila kangaka uvilena uYesu yakubiza. Hayi bomfundisi. Thuba umadolo. Yes. Yeah. Amen. Asawazi. Ayifika bekubethwe. Uthi uba umongameli Nyanisile bamfundisi. Mani mabisho. Masibhekeni kwiimbutho zabagxeki. Sithi nilibele kuku-andamina abantu bakathi nivilena ukuba uYesu yena uyanibiza. Uyababiza. Malibonke igama lenkosi. Kumamene nabakrekezi ewathi masibhekeni yena. Nilibele ziziyolo nje. Nivilena. Nivilena. Uyazi izapha manje. Hey. Chanda lo mama. Hey. Cela niqhubele umadlomo izapha. No bishop. Lo mama lona undenzele umhlolo econference ePasikeni. Kunjani mabishop? Beqala ukuya econference ePasikeni. Okayigcina sithi manje lapha ePasikeni. Malibonke igama lenkosi. Amen. Kwashota ubukhona bawusobayeni. Umfundisi oneminyaka lapha eBethesda. Aphuma ngomnyaka. Ngaya kuye ndathi ePetros uyabizwa. Wathi nix. Malibonke igama lenkosi. Babangena bavulele. Wathi umfundisi bacelele andizapho akukukavashethi esitho kumyeni. Hey, encame yonke into thathe. Ndathi Madlomo unguPetros namhlanje uyabizwa. Wathi lo mama wabetha kwesika Yobi kwesika Moses bishop. Sophethezela nto kwana. Wathi uyandazi nje mfundisi ndinamarimi. Andikwazi ukuthetha phambi. Hey, bamfundisi. Bathini manje? Uyanda. Malibonke igama. Andimthembisanga ngama bishop. Andizomnceda. Ndancedo lakhe ngaphezulu. Amen. Mfundisi. Wayoshumayela ilizwi angekho prepared ngalo, angekho aware. Ilizwi lesixhenxe. Yo. Wathi uMadlomo Thixo xa lisithele ilizwi uYesu wathi ndizinikela. Umphefumlo wami ndinikeleza. Nam Thixo ngoku ndizozinikela kuwe. Ngeli lizwi ndiqala uzeBethesda, ndiqala ubona inkokheli zaseBhethesda, ndiyazinikela kuwe Thixo. Amen. Uthetha ngesidudla ke lento yemayi. Ayayi bakuyeke abazukuva la. Ngoba ndithatha kuma movie man. Nansi crown. Hayi man. Nansi crown Madlomo. Ndincedile mama. Awu. Yanika la Yadibana imali yami yeteksi man. Ukhona umuntu Ayathi. odeserve ukwenzelwa. Yes. Hallelujah. Sana imali yami.
thina sonke uYesu Masingashumayelini xa umntu enze kakuhle andimneli uba ubhishophu abe ngapha kwencwaba okanye apobe engcwabeni ndiyoma ndithi hayi ke nimbona nje leli kule ndawo ebenza kakuhle. Fana noba wenza kakubi ndithetha ngoku wenza kakubi khona ogqiba kwakho uphumisa inkohla okusalayo wenza kakubi ke qha andinawuteketisa loo nto. So if ndikwazi ukuthi wenza kakubi xa wenza kakuhle ndiphulela Uzaqhubeka nokwenza lebe nishumayela madoda ize ngawe mhlekazi ize nawe le travel. Hey Ishumayela la job last week ithi la job uba umongameli bafikile umamfundisi okay siyahlalana meeting ithi la job uba umongameli xa Ishumayela kweza ntombi zilishoni ezinye zaziziyathi ezinye zezinga ithi ezi zavalelwa ngumyeni zazihambe zixa zibona uba uJoseph asabawe Alibaziseka imali zithi nje xa zihamba nje kuthiwa ngatsha bengatshona Ubona umyeni uthi mama umhlaba yazitsipha imbeza manzithi ihlobo hayi bukeleya azalwane niyayichaza ilizwe likaThixo andinambona. Kodwa ke ngoku mandenze ngomhlobo bendizalwa nge-1 kaMeyi. Bendizalwa nge-1 kaMeyi. Yathi inkosikazi nebhuti oko wena wazalwa oko wazalwa utheni kuThixo okukuzalwa kwakho. Hayi ndiyabuza tata andikufundisi ndiyabuza ndithi hayi ke mem ukucinga uba senze njani mhlawumbi ndiyabona uba ikhona le nto ayimanyelwa amakhosikazi phuma kule ngqondo yokuthi injalo mawubishophu uzavanga abantu xa ungazuvanga ukuthi likhona elijika uzuvanga ewe kaloku kuthiwe hayi udlisiwe xa ndingadliswanga nguye fanuba ndidliswe ngubani makandidlise ndiyayikhupha imanzi ndithi yanaphaa kumamakho ubunayo zanange 10 litre for as long as engabulali tata. Ndenza lo mnikelo Amen. sithi ndiyabulela ngokundigcina Imali zonke ziza kum ke. ndiyabulela kuThixo ngale envelope kuba ndigcine kwade kwabakuyo nezinto zonke uThixo athe wandenzela zona ndiyabulela kuye. Now mhlekazi sizawo